bella ragazzi, bentornate qui sul canale di Granadas siamo tornati oggi in un nuovo inquadrature e nuove cose che non vedrete questo è il nostro tema si è uscito da solo è un tema strafico della PlayStation 1 e oggi siamo su GTA Online e siamo qui perchè l'ultima volta ho tentato il suicidio prendendo un aereo a forza alcudo e quindi ora lui sta andando per fratte e quindi la realtà se siamo presi forza alcudo oggi sepiamo sepiamo l'erba mi sono preso l'erba va bene guarda, vedi il tossico bello bello anche per tutto perchè è carico il suicidio comunque oggi cosa facciamo? non lo so fammi vedere la mappa ah mi stai vicino a Porto Ancudo cioè andiamo in città non è vero, ma stai sì stai vicino a Porto Ancudo andiamo in città andiamo qua ah cap, incredibile kind of race of the week nessuna traduzione, gara terrestre vai incredibile sbagliare sai che la macchina avrebbe no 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 la più vero no no la vera schifo ti ricordi altra volta è un'altra volta sbam bam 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 è il simbolo della parte non so perché siamo rossi mamma guarda i tuoi io devo guarda qua dentro ci metti il vino c'è metti vedi c'è metti i vini tipo cantina barca per fuori bam oh guarda davvero oh subito guarda il cazzo bello guarda lo guarda lo un'altra cazzo guarda come penso per la scia cipro volete di cura si può riuscire la cipro pop ma che cos'è ma che è ma che cazzo direzione ma è davvero triangolo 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 in un periodo un po' di un passaggio a fare avvertire sono così legale infatti non è sentato non non sempre che cazzo ma che cazzo ma va foscura hai preso quello che è cascato ah vabbè volete però e dai ma non serve annalati serve per forza da guarda quel cugione che si è dovuto metter davanti oh però sto sul podio Sì, è il cazzo Guarda, a me il modo se non ritrovo ti giro meglio No, vabbè, no, stiamo scherzando E' proprio qua No, non ce l'ha fatta Ma ho ripreso, dove ho fatto quello? Ma non ho capito perché non sale Ah, perché è troppo bassa la macchina tua Quindi l'ha tipo aggragnata, capito? Ma che cazzo di gara di merda è? Oh, dai, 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 l'ha preso Ora, scelta, che cazzo? Occhio, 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 occhio Che buccio di culo, va avanti Vai, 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 che viviamo tutti Sì, sì, come no Sanno tutti qua, ne capito Ebbè No, c'è un altro che coi, io non stanno affroncuro C'è un problema che c'è da prendere due volte quello, c'è Grande Mamma mia, che volo Che volo Ci può, fa, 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 gara Sì, è fighissimo Dove, va, va Eh, boh, qua Oddio, oddio, mamma mia Senza fallo Questo, va, lo ripreso Eh, sei morto Eh, vabbè, voi ritrova qua Ma se che culo, vero, qua, purfa E' stato un anno, dove, come è andato al centro Fidamo, se è gristo, provo, mazza Vai, vai, vai Stacca, stacca Stacca D'agliere, che ha, d'agliere, che ha, d'agliere, che ha, d'agliere, che ha, d'agliere, Guarda, quello Guarda, guarda, te li torna un'agliere, no? Girate, girate, girate Girate così, bravo, bravo, bella, bella così Mamma mia, ragazzi, d'agliere Guarda, no, d'agliere, cazzo Da, mamma mia, non ci voglio, crede, se è capo, d'agliere, non ci voglio, crede, io Ma mori, fatto, eh, quello era il mio Scusate, perché stanno qua, io volevo ripiare Ma ce ne sta uno qua L'altro ha finito già la gara Vabbè, l'altro ha anche la da lui Cioè, fa che sta una gara da settimana Anche, insomma, ora ha chiamato a lui Guarda, ancora, ancora Il salto Oh, pezzi rari Pezzi rari Di alla destra, eh Ecco, ecco, ecco Fatto E il salto Possa, parcheggiato, eh Mamma mia, mamma mia Eh, no, non è preso, non è preso il coso Ma come l'ho preso Va, fa il giro, continua a fare, non è preso il giro Fa il giro, sei calmo, vai l'attimo Un attimo, devo fare la parabolica, ragazzi Un attimo, no, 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 che sono divina Questo divino dopo Vai di Cristo Eh, no, non è proprio di Cristo, un po' schifo, invece, come ha fatto sta cura Bravo È bravo, bravo Ancora, ancora Ancora, devi prendere la rampetta, muo, eh Ah, prendi, prendi la rampetta Rampage Boh, lo sapevo Cioè Guarda, guarda, guarda Mamma mia, breakdance per lui Muore, muore, incredibile Ma quanto cazzo dura sta cazzo Non so Questo che è troppo figa Oggi faremo solo questo Praticamente Sì, infatti Dopo, se vuoi fare in moto Giro, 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 ragazzi Incredibile Olè Stamata una presa Questa è precisa Perfetta Incredibile È perfetta Sirari, pezzi rari per lui Ti parò un plano al contrario, capito Faccio in su di vista È così Bravo, così De Cristo, sì Fa la canna Fa la canna Fa la canna Preciso Boh, vai Mamma mia, vedi, ho capito Oddio, è come Stamata la parte sbagliata Olè Olè Eh, questo è il secondo giro Eh, questo è il secondo giro Eh, questo è il secondo giro Ma lo tolto il cazzo No, ti puo Vai, vai, vai Oddio Ma mai adesso ci vorre Adesso ci vorre Non c'è stato tutto il secondo pezzo, eh Come, perché c'è stato il giro Sì Bene, secondo giro Mamma mia, che... Vabbè, però Non so come si fa Sì, sì, guarda Quella che tramba Che piamo, eh Strano Vai Davanti ora Picchiata, in picchiata Per lui Posto Posto Non cascavo Sono fuori dal tunnel Il ponte Scusa Sono fuori dal ponte La Ma che sei terzo Ma che ne so Perché quello là Mi sa che andavanti avviene Allora, una conclusione La posizione Va, va Guarda, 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 guarda Guarda, guarda, guarda Guarda, lo sapevo, lo sapevo Ma, va, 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 va Sui ditte, sui ditte M.R.C. Get Nekt Sì, sì Come no Andato a fare una cosa Eserbatoi È finito Ops, non è arrivato C'è lui comunque un fenomeno nelle case Però Comunque ragazzi Se vi è piaciuto questo video Lasciate tanti like Noi ci vediamo domani Con un nuovo video E... Niente Ciao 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 Grazie a tutti